programmés en différentes séquences de rouge, bleu et blanc qui s'allument au coucher du soleil. On l'a regardé quelques minutes toutes les deux, mais c'est vite devenu ennuyeux. Je réprime un soupir et fixe le trottoir. Il y a beaucoup trop de monde pour moi, mais je ne veux pas encore abuser de la patience de Rachel. Alors j'accepte. En silence, nous traversons la plage en zigzagant entre les gens venus profiter de la soirée sur le sable. Je m'arrête pour remettre mes converses. « Tu as trouvé Megan ?» « Je ne l'ai pas vue, » dis-je en laçant mes chaussures. À vrai dire, je ne l'ai pas vraiment cherchée. Megan est une vieille amie, mais rien de plus. Elle rentre pour l'été, elle aussi. Donc Rachel fait l'effort de réunir notre trio. « On va bien finir par la retrouver. T'es au courant ?» poursuit-elle pour changer de sujet. « Apparemment, la grande roue est programmée sur un son de Daft Punk cette année. » Elle virevolte sur le sable devant moi, attrape ma main pour me tirer vers elle, un sourire éblouissant sur le visage. À contre-cœur, je danse un peu avec elle, malgré l'absence de musique. Je m'écarte en faisant attention à ne pas renverser mon sundae. Mon amie continue de danser, les yeux fermés, au son de je ne sais quelle musique dans sa tête. Un autre été, une autre année. Cela fait 4 étés que nous sommes amis, et en dépit d'une petite brouille l'an dernier, nous sommes plus proches que jamais. Je n'étais pas sûre qu'elle me pardonne mes erreurs. Et pourtant, elle ne m'en a pas tenu rigueur car il y avait des choses plus importantes à gérer. Comme m'offrir des glaces et m'emmener en road trip à travers la Californie pour me distraire et m'aider à remonter la pente. Dans la tourmente, on a toujours besoin de ses meilleurs amis. Et bien que j'ai dû partir pour Chicago, où j'ai passé 9 mois à tenter de survivre à ma première année de fac, nous sommes restés les meilleurs amis du monde. Maintenant que je suis de retour à Santa Monica, nous avons jusqu'à septembre pour traîner ensemble. « Tu attires les foules », je lui indique. J'esquisse un sourire quand elle ouvre les yeux d'un coup et se met à rougir en regardant alentour. Plusieurs personnes l'observent. « C'est le moment de filer », chuchote-t-elle. Elle saisit mon poignet et pique un sprint. Nos éclats de rire retentissent à la ronde et je n'ai d'autre choix que de la suivre dans sa course effrénée sur le sable. Nous n'allons pas bien loin. Quelques mètres, juste assez pour fuir ses admirateurs. « Pour ma défense, » fait-elle, essoufflée, « on a le droit de se ridiculiser le 4 juillet. C'est un rite de passage. Ça souligne le fait que nous sommes dans un pays libre, qu'on peut faire tout ce qu'on veut et tout et tout. » Si seulement. S'il y a bien une chose que j'ai apprise durant mes 19 années d'existence, c'est qu'on ne peut pas faire tout ce qu'on veut. On ne peut pas se servir soi-même à la pompe à essence, on ne peut pas lancer de feux d'artifice, on ne peut pas toucher les lettres du panneau Hollywood, on ne peut pas pénétrer dans une propriété privée, on ne peut pas embrasser son demi-frère par alliance. Évidemment, on peut faire toutes ces choses, mais seulement si on a le cran d'en affronter les conséquences. Je lève les yeux au ciel tandis que nous grimpons sur la jetée. La musique de Pacific Park se rapproche. La grande roue continue de clignoter en rouge, bleu et blanc. Le reste du parc d'attractions est illuminé, lui aussi, mais pas aux couleurs patriotiques. Nous nous faufilons par le parking entre les nombreuses voitures garées, quand soudain, j'aperçois Jamie et sa petite copine, Jen. Ils sont ensemble depuis presque 2 ans maintenant. Il l'a plaquée contre la portière d'une très vieille Chevrolet. Il se roule des pelles, évidemment. Rachel s'arrête pour observer la scène. « J'ai entendu dire qu'il était plutôt du genre rebelle, » murmure-t-elle. « Comme une version miniature et blonde de son frère à son âge. » À la mention du frère de Jamie, qui est également mon demi-frère, je lui lance un regard sévère. On ne parle pas de lui, on ne prononce pas son nom, jamais. Rachel, s'apercevant de son faux pas, articule 3 mots d'excuse, la main sur la bouche. Je me détends légèrement et je continue d'observer Jamie et Jen en allant jeter le restant de ma glace dans une poubelle proche. « N'oublie pas de respirer, Jamie !» je crie. Rachel rit dans sa barbe et me donne une tape sur l'épaule. Quand Jamie lève la tête, l'œil vitreux et le cheveu en bataille, je lui fais signe. Contrairement à Jen, qui meurt de honte sur place à ma vue. Mon demi-frère, lui, se montre irrité, exactement comme chaque fois que je tente de lui parler. « Va te faire voir, Eden !» hurle-t-il de sa voix rauque qui résonne entre les voitures.
Il attrape Jen par la main et l'entraîne dans la direction opposée. Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement, cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.